Ao medo kuku gã ɖe mama ewɔ viɖe ye mega ɖo kame mele vɔ̃ tsã be leke ami sugbɔ ɖoa ye manɔ ɖo kame kabakaba o mama. Ao eva ve mi be ŋva kpɔna ɖe ŋva ku drẽ ɖe mama. Ŋva kpɔ wo le to dzi amewo sugbɔ wole do gbe ɖa ɖe mia dzi. Mi nɔ anyi le to ɖe dzi. Nu ɖo amea gbɔ amea la dze klo nu ɖo amea gbɔ amea ɖo kpo dze klo wova ɖo amewo me. Mama yo va le do gbe ɖa ɖo dzinye ko le do gbe ɖa wòlé microa ɖekadzevi ɖe kpasa ɖo etsa le ɖe gbe gɔme etsa lé micro ko va ɖo gbɔnyea meyi klo dzi medze klo afɔtsi gɔme nɔ do gbe ɖa kakakakakakakaka mele gblɔ amen amen ye me mia ŋkuvi ke mia ŋkuvi vɔa ko do gbe ɖa vɔ va le biam be nu ka ŋkpɔ ma ɖekadzevia be ne sɔ micro so ɖo nugbɔ na ye ŋkpɔ be dɔlawo gãgãgãgã ame eve nɔ te ɖe kote ɖusi godzi kudo miɔ godzi nɔ ye makpɔ wo mea mle kpɔ si be Yesu ele dra zo couronne gã ɖe ele ta nɛ mama ye magblɔ ablo ye me bi klo dzi me be ao mama ŋkpɔ wo la ŋkpɔ wo kote ya lekea dɔla gã ɖe ezo kpoe le bi le dɔlawo dome makpɔ wo mea ŋkpɔ si be Yesu ele klẽ zo couronne gã ɖe le ta nɛ pa mama ye kpɔa ŋkpɔ miabe pastor ke ŋkpɔ miabe pastora eva eyɔm be nu ka mle wɔ fie ma be mama eɖo croisade le fie ye mu va ye kpɔam be ne kpɔm le fie le afi ɖea dziƒo enua le ɖi si be ezo nene amewo le ɖi le eme amewo le ɖi le eme ye musɔ le fia miabe pastor be ne kpɔ ɖa be ne kpɔ ɖa le funu zi ɖeka mama ŋtrɔ le kea nyɔ zi ɖeka ke mu nyoa nu si te zi ɖeka kpɔa ŋdo gbe ɖa kakakakaka nu ke ŋkpɔa ŋsɔ evinye be portable ye ŋƒo nuƒo le eme sɔ da ɖe. Ewa va yi vɔa mama ao ŋde kuku gã ɖe vocal la didi vi ɖe asɔe so kem tro ye kpɔa o ebe deuxième jour ŋgba le gbedodoɖa me le nutsitsidɔ me ŋga le gbedodoɖa me mle wɔ 21 jours ye ŋga le kpɔ be ƒonyemewo katã kekem mle kpɔ nɔnye be viwo mle kpɔ asusi nye be viwo va kpɔ fofonye ɖeka gã va le lé be nye kui miadɔ mi le wɔ avɔ be fofonye wonye fi ke wokpɔ mɔ le be nye kui miadɔ fi ke wokpɔ mɔ le nye kui mi wɔ avɔ kaka me to le ba si me mama ke me to zi ɖeka kpɔa me nyɔ zi ɖeka esɔ ɖeka dre ke me gakpɔa o mo wɔ ava ɖe ŋkpɔ nɔnye be asusi be viwo ko le yevo dea wogbɔ va wova ɖa lã ɖe wote ɖo brochette ati ɖi be o nu ka be lã wɔ mama megawɔ ava ɖe sɔza me ye meganyɔ gatɔ gbedodo ɖa dzi ame le 21 jours be jeune me mama ye magagblɔ mele da akpe ne Mawu ɖo agbewo ta Mawu ne bla li dzi nɔ Mawu ŋutɔ ne wɔ ava nɔ ne hu atike wo be woado do agbodza ne hɔe kple be kɛ le Yesu Kristo Nazaret be ŋkɔ la me mede kuku gã ɖe mama me yi klo dzi nɔ vocal la sugbɔ nu enana me vɔna ye ŋutɔ wɔna vocal kpatakpata o meda akpe nɔ ɖo agbewo ta le Yesu Kristo Nazaret be ŋkɔ me medo gbe ɖa ɖe amen. Alléluia. Amen. Louons le Seigneur. Míakafu Mawu ƒe ŋkɔ Louons ɖaa. le Seigneur à jamais. Tso fifia xe ɖe mavɔ me. Maintenant et à jamais. Amen. Amen. Yehowa, wò ŋkɔ ye lolo. L'Éternel de ton nom est grand. Agbeagbeawo ƒe Mawue nenye. Tu es le Dieu des vivants. Wòe nye nye hã, anye Mawu egbea. Tu es pour moi aussi un Dieu aujourd'hui. Matsɔ ɖokui nye ana wò. Oh, je me confie à toi. Israel Mawue, wòe nye nye hã, anye Mawu egbea. Dieu d'Israël, tu es pour moi aussi un Dieu aujourd'hui. Matsɔ ɖokui nye ana wò. Je me confie à toi. Gbaɖegbe ƒe Mawu míeda akpe míedo wò ɖe Dieu, dzi. J'ai déjà dit, nous te disons merci. Míesɔ kafukafu kple bubu na wò Nous ɖeka te pɛ. rendons gloire et honneur Elabena wòe dze na dodo ɖe parce dzi. que tu es digne d'élévation. Míegblɔ na wò be ayi ko ɖe wò dɔmenyɔ ta. Nous te disons merci pour ta bonté. Yehowa Mawu xɔ ŋutikɔkɔe kple bubu. Reçois l'honneur et l'élévation Elabena wòe dzɔ mía le míaƒe zãbawo dzi. Parce que c'est toi qui nous gardes dans le lieu de couche. Eye míemlɔ anyi míegafɔ le agbagbɔ Et ƒe nous nous anyigba dzi. Couchons et nous nous levons parmi la terre des vivants. Alléluia. Amen. Mawu gbagbe ye nènye. Dieu de vivant, tu l'es. Eye wò amenuveve sia le wɔ yeye na mí ŋdi Et sia ta ŋdi. Grâce se renouvelle du matin. Alléluia. Amen. Nu yiwo katã nèwɔ na mía akpe papa. Tout ce que tu nous fais, nous te disons merci. Eye míegabiɔ bena Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ʋua nagaklɔ nu vɔ̃ ɖa le Et mía nous te ŋuti. Demandons que le sang de Jésus-Christ nous lave de nos péchés. Eʋua nale tsi na mí, Que ʋua le nale tsi sang na mí, nous ʋua nale lave, tsi que na le sang mí. nous lave, le sang nous lave. Eʋua nagbã nubabla vɔ̃ɖiwo Que le katã ɖa sang le míaƒe rend agbe les dzi. Alliances de l'ennemi au nom de Jésus. Eyiwo katã tsitre ɖe míaƒe agbe ŋuti le manyamanya Tout mea. ce qui se lève contre notre vie dans l'ignorance Eʋua kple nyanya me siaa. et que nous le sachions, Eʋua nagbã wo naɖe que wo le ɖa. Sang les brise, les écarte de nous. Eʋua naso kawo naɖe gawo ƒu gbe Que ɖa le le mía ŋuti. Sang brise et rompt les Le alliances. Yesu Kristo Nazaretɔ Au nom ƒe de ŋkɔ Jésus-Christ me. de Nazareth. Míegado gbe ɖa gabiɔ bena wò gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo la naɖu dzi na Nous mí. Prions, nous demandons que le feu de ton esprit nous remporte la victoire. Míebia wò gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzoa bena xɔ nɔƒe gbãtɔ le Nous mía me. Prions que le feu du Saint-Esprit prenne la première place dans Mawu notre ƒe vie. Gbɔgbɔ kɔkɔe, Mawu ƒe L'Esprit de gbɔgbɔ Saint, kɔkɔe. l'Esprit de Dieu, Mawu l'Esprit de ƒe Dieu, gbɔgbɔ kɔkɔe, l'Esprit Mawu de ƒe Dieu, gbɔgbɔ kɔkɔe, l'Esprit de Dieu, gbɔgbɔ kɔkɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe, Saint-Esprit, gbɔgbɔ kɔkɔe, Saint-Esprit, gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Va klẽ ɖe mía me. Viens luire en nous, Va xɔ nɔƒe gbãtɔ le viens mía prendre me. La première place en nous, Va kplɔ mí da ɖe Mawu ƒe tameɖoɖo et viens me. Nous conduire vers les desseins de Dieu. Le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe gbɔgbɔ, Le Saint-Esprit de Dieu, Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe. Le Saint-Esprit de Dieu Va nava do mí abe awu vient ene. Nous revêtir comme un habit Eye nado mí abe afɔkpa et ene. Tu nous portes comme des chaussures. Le Yesu Kristo Au nom Nazaretɔ la de ƒe Jésus-Christ ŋkɔ de me. Nazareth, Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Mawu yra wò le ŋdi ya. Dieu te bénit ce matin. Wò yi ke ne le se nya akɔ ɖo dɔwɔwɔ mea, Mawu nye gayra wò Toi ke. Qui écoutes cette parole et qui la mette en pratique, mon Dieu te bénit. Medo gbe ɖa ɖe ta wò Je vevie. Prie pour toi Bena Aƒetɔ la ƒe amenuveve kpakple eƒe amegbɔnɔnɔ. Pour que la grâce du Seigneur et sa présence Ne edo wò abe awu ene. Te revêtent comme un habit. Bena wò ya wò nɔnɔme natrɔ Pour sãsãsã le que ƒomea ta vie change dans la famille. Me. Yesu Kristo Nazaretɔ Au nom ƒe de ŋkɔ me. Jésus-Christ de Nazareth. Yo dɔlanyɔnu Mawu nye yra wò kaka. Et la servante de Dieu, mon Dieu te bénit. Elabena Mawu ɖe nu gã aɖe sɔ fia wòe ma Parce que le Dieu t'a ŋutitsidɔa me. Révélé une grande chose dans ce jeûne et prière. Mawu le ɖe sɔ fia wò bena ye le fiɔ ɖum le fi ya menye Dieu ame te le aɖeke o. Révèle pour te montrer que c'est lui qui règne ici. Il n'y a personne qui le fait. Alléluia. Amen. Ye nyi be kpɔ bena mi mi yi ɖe to dzi ye me va le gblɔ mɔ nya na amewo. Alléluia. C'est pourquoi tu nous as vu que nous sommes allés sur la montagne et je prie pour les gens. Alléluia. Amen. Eh, Mawu nya gbɔgblɔ le veve ɖe ŋutɔ. Prêcher, c'est très important. Agblɔ Mawu nya na ame le kɔkɔenyenye me. Prêcher dans la sanctification. Eye na amewo ŋutɔ le se Mawu nya zi ɖeka ko Mawu ƒe gbɔgbɔ na ʋu ŋku nɔnu akpɔe bena ye Mawu patakli ye le Et fi ya. Si les gens écoutent la parole, le Saint-Esprit les révèle des choses pour qu'ils sachent que c'est Dieu en personne qui règne ici. Alléluia. Amen. Eye Mawu ɖe sɔ fia le toa dzi ye C'est ma. Ça que le Seigneur t'a révélé dans ce jeûne sur la montagne. Alléluia. Amen. Le Yesu Kristo Au Nazaretɔ nom ƒe de ŋkɔ me. Jésus-Christ de Nazareth. Naneke mele yi ke Mawu mate ŋu awɔ le míaƒe Il agbe n'y me. A rien que le Seigneur ne puisse pas faire dans notre vie. Ne yi hã mele da aƒa le da aƒa be awo awoa nye ŋutilã ye nana be medana aƒa vɔ nye luʋɔ ya le dedie Si na moi Mawu. aussi je crie chaque fois au secours, c'est à cause de la chair et que je le fais ainsi. Alléluia. Amen. Vɔ la nye luʋɔ ya ele dedie ɖe na Mais Mawu le amenuveve me. mon âme est vraiment en bonne santé devant le Seigneur. Elabena míaƒe luʋɔ ƒe nuɖuɖue nye gbedodoɖa. Parce que la nourriture pour notre âme, c'est la prière. Alléluia. Amen. Eye ne mi le do gbe ɖa le nyateƒe kple gbɔgbɔ me eya nye míaƒe luʋɔ ƒe ŋgɔgbedede kpakple ƒe nuɖuɖu siaa. Et si nous prions et en esprit et en vérité, c'est ça qui constitue la nourriture de notre âme en esprit et en vérité. Alléluia. Amen. Mawu ƒe asi ke ne le dziwɔna nu gãwoa. Que la main de Dieu qui est sur toi qui fait beaucoup de choses. Alléluia. Amen. Mawu ƒe asi ma. C'est la main de Dieu là. Ele ɖe nu sɔ le fiɔ viawo le yiyi mamlɛ yawo me. Révèle à ses enfants ces derniers temps. Alléluia. Amen. Ye wo ŋutɔ la nya fi ke ne le abena ye le teƒe nyuie Et ɖe. Toi-même, tu sauras que le lieu où tu es, c'est un bon lieu, le sûr. Alléluia. Amen. Mawu gbakpɔtɔ gbanye Mawu ke. Dieu demeure encore Dieu. Menye amegbetɔ ye wònyi o. Il n'est pas un être humain. Eye ne wògblɔ nya ma ve mo. S'il dit quelque chose qu'il ne le réalise pas, Ye ŋutɔ gblɔ le eƒe nya me bena. Lui-même, il a dit dans sa parole, Le Joel ƒe agbalẽ me bena. Dans le livre de Joël, que Bena le yiyi mamlɛ yɔ me dans la. Les derniers temps, Yeaɖiɖi yeƒe nuka yeƒe amenuveve yeƒe ŋutikɔkɔe la kɔ ɖe ŋutilãwo il katakata va faire dzi. Descendre sa gloire sur toute chair. Alléluia. Amen. Eye aʋu gbɔgbɔme to gbɔgbɔme ŋku na wo. Et Alléluia. il va les ouvrir les yeux spirituels, les oreilles spirituelles. Ɛ ame geɖewo la ku drɔ̃e kple tɔwo. Un bon nombre de gens vont faire des rêves. Eye ame ɖewo la kpɔ ŋutegã. Les gens vont avoir des révélations. Alléluia. Amen. Ye amewo la nɔ gblɔ nya ɖi tsã. Et les gens vont prophétiser. Mawu ƒe nya ya le eteƒe pɛpɛ. Cette parole est vraiment, c'est la vérité. Ta ela kpɔ nyateƒetɔa ya pɛpɛ nenema. Pour la vérité, tu le verras Nenyi textuellement. Be le nyateƒetɔa gbɔa ela kpɔ nyateƒetɔa pɛpɛpɛ Si nenema. Tu es chez celui qui dit la vérité, tu verras cette vérité-là textuellement. Ame yi ke ne le gbɔgbɔ kɔkɔe me ne eva ye gbɔa gbɔgbɔ kɔkɔe ma la klẽ ɖe dziwò ye ela kpɔ nyateƒea pɛpɛpɛ. Celui qui est dans le Saint-Esprit, si tu viens auprès de cette personne, le Saint-Esprit va t'éclairer et tu verras la vérité telle qu'elle est. Alléluia. Amen. Ye ne nyi tsɔtsi de la tsã le powertɔwo gbɔa powertɔwo tsã tɔa Santana tsã wɔnɛ tɔa ela nɔ kpɔ Santana tɔa. Et si tu es un religieux, tu vas chez ceux-là qui font des incantations, tu le verras, leur part aussi, tu le verras. Alléluia. Amen. Gɔmedzi be magblɔ nɔ be Mawu tɔ ye nye adodoea. Mais je veux te rassurer que c'est pour Dieu qui est le vrai. Alléluia. Amen. Mawu be nufiɔme le gbɔgbɔ kɔkɔe mea enyina nuka enyina nyateƒe. L'enseignement de Dieu est dans le Saint-Esprit, c'est ça la vérité. Alléluia. Amen. Vɔ Mawu nufia ame ɖe ke la sɔ Mawu ƒe nya kɔ va ŋutilã me ava nɔ fiɔ nu anɔ si ami doea eye nyia alakpa ɖe. Celui qui va prendre la parole de Dieu dans la chair, qui le prêche dans le mensonge, tout ça, ça consiste seulement que de mensonges. Alléluia. Amen. Ta ame geɖewo le egbe ƒe ŋkeke me ke ye wole wɔ nenem ƒe nu vɔ menye bena eya nyi zomavɔ ƒe mɔ dzi yewo le yiyim. Il y a beaucoup de gens qui le font aujourd'hui, qui ne savent pas qu'ils sont sur le chemin de la perdition, de l'enfer. Alléluia. Amen. Yehowa Mawu kpɔtɔ ganye Mawu ke. L'Éternel Dieu demeure encore Dieu. Elabena Parce que, yeƒe lɔlɔ na anyigba kudo wa parce que son amour pour toi et moi, enye lɔlɔ tɔxɛ. C'est un amour sincère. Kpɔ leke Mawu ɖe eɖokui eɖe eƒe ŋutikɔkɔe sɔ fiɔ ɖe dɔla nyɔnu. Vois comment Dieu t'a montré sa gloire. Alléluia. Amen. Ɛɛ kpɔ bena mele gblɔ Mawu nya pɛpɛ mía katã mi ɖe to dzi ye va mele gblɔ Mawu nya na mi. Oui, tu l'as vu que nous sommes allés sur la montagne et je vous prêche. Alléluia. Amen. Eye le ya me ame le zɔn le do gbe ɖa na mi ɖeka ɖeka. Ye ame ɖe tsa kplɔ ɖo le ɖe gbe gɔme. Et dans tout ça, je me promène parmi vous et je prie pour vous et quelqu'un est en train d'interpréter. Alléluia. Amen. Mawu ɖe nu fia wò ŋutɔ dɔla Dieu nyɔnu. T'a révélé vraiment ce qu'il a t'a Elabena ele gbɔgbɔ ɖeka me gba kple me ma. Parce que tu es dans le même esprit que moi. Alléluia. Amen. Ne gba ɖe kpekpe ɖo ɖe hã eyi ke ne le ŋutitsi dɔ me ye wò dzi ku ɖe nya ŋuti koa gbɔgbɔ kɔkɔe ya ela va ge ɖe me wò zi ɖeka automatiquement ye. Peu importe la situation, si tu es dans l'esprit, le Saint-Esprit va œuvrer sur ta vie automatiquement. Alléluia. Amen. Eye wòaɖe nu wawlɔ ɖe go sɔ fiɔ. Il va te révéler ce qui est caché. Nenema ke nenye be gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe me mele le fi ya ye wòle akpɔe tsã nenema ye ma. C'est pareil de l'autre côté, que si c'est dans le mauvais esprit, tu le verras aussi pareillement. Alléluia. Amen. Mawu me míele le fi ya le Nous gbɔgbɔ sommes, me. Nous sommes en Dieu ici spirituellement. Alléluia. Amen. Vɔ le ŋutilã me ya. Mais dans la chair, Akpɔ mi be mi le xixea me ya vɔ mi menye xixea me tɔ. Mais tu verras que nous sommes dans le monde, mais nous ne sommes pas du monde. Eye ɖeɖefiɔ yi ke Mawu ɖe sɔ fiɔ ku ɖe eƒe ŋutikɔkɔe ƒe akpa dzi. Ce que Dieu t'a révélé à travers sa gloire, Eye ɖeɖefiɔ yi ke Mawu gba ɖe sɔ fiɔ ku ɖe wò ŋutɔ ƒometɔwo ƒe akpa dzia. Et ce qu'il t'a montré encore concernant le côté de ta famille. Alléluia. Amen. Medzi ma da akpe na Mawu ɖe ya ta. Et je veux rendre grâce à Dieu pour tout cela. Medzi be masɔ bubu na Mawu ɖe ya ta. Je veux encore donner honneur à Dieu pour Eya tout ta cela. Nye hadzidzi le yiyiwo katã me le. Et mes chansons ces temps-ci, Eye nyi akpedada na Et ce Mawu. ne sont que des actions de grâce, de Dodo ɖe dzi na remerciement, Mawu. l'élévation à Dieu, Bubu na Mawu. L'honneur à Dieu, Ŋutikɔkɔe na Mawu. La gloire à Dieu, Kafukafu na Mawu. Louange à Dieu. Elabena eɖe eɖokui sɔ fiɔ yeƒe dɔla Parce nyɔnu. qu'il s'est révélé à sa servante. Eye wòɖe wo kuxia hã ƒe dzɔtsoƒe sɔ fiɔ wòe ma. Et ses problèmes, il y a montré ça. Alléluia. Amen. Ye yi ke mele se o ye yi ke mele se wo nya zi ɖeka ko la. Quand j'écoutais ta parole, Ele gbɔgblɔ nam bena. Dieu me dit que Bena masɔ Biblia. De prendre la Bible. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mikafu Mawu ƒe ŋkɔ Rendons ɖa. gloire à Dieu à jamais. Alléluia. Amen. Eye koe me wotrɔ ma hu teƒe ya. Et on m'a dit d'ouvrir ce passage. Alléluia. Amen. Jérémie 50 verset 31 à 32. Et le passage de Jérémie 50, verset 31 à 32. Jérémie ƒe agbalẽ ta 50 tso eye xexlẽme 50 1 sɔ 50 2 me. Et Jérémie 50, du verset 31 au 32e. Alléluia. Amen. Dɔla nyɔnu Mawu nye eyra wo sea. Ma sage servante de Dieu, mon Dieu te bénit. Eye le to nam bena mafiɔ leke nanɔ te ɖe nado gbe ɖa vɔ be zã me ye Et la do gbea il ɖa. me dit de te montrer sur quoi tu vas te tenir pour prier. Et Me cette dis ben- prière dans la nuit, c'est dans la nuit profonde. Alléluia. Amen. Medzi bena madzi ha ya na Mawu. Je veux exécuter ce cantique-là à Dieu. Alléluia. Amen. Yehowa, wò ŋkɔ elolo. L'Éternel de ton nom est grand. Agbeagbeawo woƒe Mawue nenye. Tu es le Dieu des vivants. Wòe nye nye hã anye Mawu egbea. Tu es pour moi aussi un Dieu aujourd'hui. Matsɔ ɖokui nye ana wò. Je me confie à toi. Israël Mawue. Dieu d'Israël. Wòe nye nye hã anye Mawu egbea. Tu es pour moi aussi le Dieu aujourd'hui. Matsɔ ɖokui nye ana wò. Je me confie à toi. Wòe nye Mawu ne le ɖokuiwò si ne ɖia mɔ le afi si mɔ meli o. Mon Dieu, toi tu fais le chemin là où il n'en avait pas. Wòe nye Aƒetɔ. Tu es le Seigneur. Na nɔnɔmewo katã. Dans toutes les circonstances, tu es le Seigneur. Wò nuwɔwɔ wo katã ɖe fia. Tes œuvres le révèlent. Alléluia. Dɔ na wo. C'est à l'œuvre. Ayiko na wo. Louange à toi. Ɖe nu si. Pour tout ce que Nenye ta. Pour tout ce que tu fais. Mawue. Wòe nye Aƒetɔ. Tu es le Seigneur. Na nɔnɔmewo katã. Dans toutes les circonstances, Míedze klo. Nous nous agenouillons. Yesu. Et nous t'adorons. Bɔ wo. Eh, Mawu elolo ŋutɔ. Dieu, tu es grand. Ekeke ale gbegbe. Tu es vraiment grand. Yehowa medo dza na wò le Je yi sia te me. dis gloire. Megblɔ na wò be ayiko. Je te dis gloire à ton nom. Elabe nu yiwo katã nèwɔ la Parce papa. que tout ce que tu fais Nuwo katã nyɔ ŋutɔ. Est bon. Eye wò nuwɔnawo katã ɖe fiɔ mi Et bena. tes œuvres nous révèlent Mawu Mawu ye nènye. que tu es Dieu. Be elɔ̃ mi ale Que gbegbe. tu nous aimes tant. O dziɖuɖu ƒe ŋusẽ akpe. Oh Dieu de victoire, merci. Mawu meda akpe nɔ ɖe aleke ne le ɖe ɖokuiwo sɔ le fiɔ wò dukɔwo Je ta. te rends grâce pour tout ce que, parce que tu te révèles à ton peuple Le amenuveve ya me. Dans cette grâce-là. Mawu menyi be kɔkɔenyenye ta dzɔdzɔenyenye ta o Ce lo. n'est pas par le mérite, Alléluia. Amen. Amenuveve c'est sɔŋ. pas la grâce, Amenuveve sɔŋ. C'est pas la grâce. Yehowa amenuveve sɔŋ C'est ye. pas la grâce. Akpe na wò papa ɖe lɔlɔ̃ sia ta. Merci à Dieu pour cet Yehowa amour. akpe na wò ɖe lɔlɔ̃ sia ta. Merci pour cet Mawu amour. ekpɔna nye dzi ƒe gogloƒe ale Parce que gbegbe. tu sondes tout au fond de mon cœur. Alléluia. Amen. Awo Yehowa L'Éternel meda akpe Dieu, na wò je te kakakaka. rends grâce. Awo mɔfrɛ yi do. Amen. Mawu ne yra wò. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Esɔa Mawu frère Ido le ƒo nuƒo nam bena. Hier, le frère Ido me disait que. Ye be le to na bena ye xɔ be Mawu ƒo nuƒo na ye. Que Dieu lui a révélé quelque chose. Gake be Mawu ƒo nuƒo na yea. Comme il a dit que Dieu lui a parlé. Ye be ah ke Mawu ƒo nuƒo na wò azɔ ɖe edzi zi ɖeka sia. Et que j'ai dit comme Dieu, c'est Dieu qui t'a parlé, tu dois exécuter en même temps. Kɔa ke meɖo xɔ mea ɖe. Quand j'étais rentré dans. Minya miatɔ mebi dzi kakaka be awo Mawu nu ka ŋuti nu ka ŋuti ye mebi dzi. Je m'étais énervé, je dis pourquoi je m'étais énervé. Alléluia. Amen. Ye ko Mawu to nam bena Et ɖe. Dieu m'a dit que. Ebena ye ɖe nu sɔ fiɛ. Et Dieu m'a dit que je lui ai révélé quelque chose. Alléluia. Amen. Miatɔ nyi ma te ɖe ya me na mi o. Mais mes chers, je ne peux pas vous le révéler. Ye me va le to na Mawu bena fifia Yehowa miatɔ nye ɖe. Yehowa leke me le wɔ dɔ anɔ ɖo me le gblɔ na Mawu le dzime nene me bi dzi me le be Mawu nu ka ye. Et j'ai demandé à Dieu, et pour moi, je m'étais énervé. Pourquoi pour moi tu ne vas pas me le faire? Yehowa nu ka leke me le wɔ dɔ me le biɔ mɔ bena leke nyea me le wɔ dɔa nɛ ɖo leke me le wɔ dɔa nɛ ɖo ne ƒo nuƒo na Et je ede ɖe fiɔ demandais me. à Dieu, comment moi je le fais, je travaille pour toi, que tu me le révèles. Je demandais tout cela à Dieu. Alléluia. Amen. Ne me bena me bi dzia ɖe. Si je dis que je m'étais énervé, nye me bi dzi be Mawu ƒo nuƒo na dɔla ŋutsua awo menye be nuƒo yi ke wòƒo nea yo enya yi ke dzi wòtɔ asi nea ɖe me bena me le choqué. Parce que je ne m'étais pas énervé parce que Dieu lui a révélé quelque chose, parce que je m'étais énervé parce que la parole qu'il lui a révélée, quand j'ai écouté ça, j'étais choqué. Hɛn, Alléluia. Amen. Ye me trɔ va yɔ frère va le ƒo nuƒo nɛ be o frère miawo leke nua yi ɖo va ke me ƒo nuƒo na Mawu le xɔ me va me trɔ va yɔ frère bena ne va. Et après que j'ai fini de parler avec Dieu, j'ai appelé le frère de venir. Alléluia. Amen. Ye wòva mi va ƒo nuƒo me ƒo nuƒo kple nye kple mi le ƒo nuƒo kaka kpoa leke be va ɖe nua me na ɖo abe fifi ke ŋgbɔ me se nua gɔme ya. Et après la discussion, après l'explication du frère, oui, j'ai compris que c'est maintenant que tout est clair pour moi. Alléluia. Amen. Ekpɔ bena ye ɖena gbe gɔme vɔ megasia game mi ɖena gbe gɔme nenye be gbe gɔme ɖeɖea tsɛ megate va dzedzi oa ɖe leke ye o megasia game ye o lo ye na be me bi dzi koa. Parce qu'il il interprète, mais ce n'est pas chaque jour. Et comme il m'a dit ça, mais c'est ça qui a fait que je m'étais énervé. Alléluia. Amen. Kafi ke nye kple mi va ƒo nuƒo atrɔ va ɖe nua me na keke sɔn be ahan. Et après nye me se gɔme sa nene o Et ɖe. après qu'il m'a tout expliqué, j'ai dit que vraiment, je n'avais pas compris tout cela. C'est maintenant que j'ai compris tout ça. Alléluia. Amen. Ɖoa egbe gɔme ɖeɖe ya menya ame sia ame la te va nɔ nɔ ŋutinye mianɔ ɖegbe anɔ ɖegbea gɔme o ɖeɖe fia wònyi eti me le zɔ ɖe dzi ɖo. Parce que cette interprétation, ce n'est pas n'importe qui va venir pour le faire. Je ne fais que suivre la révélation que j'ai reçue. Alléluia. Amen. Eya ame geɖewo hã xɔ ɖeɖe fia ma pɛpɛpɛ ye wogblɔ nam. Il y a bon nombre de gens qui ont reçu la même révélation et ils me l'ont dit. Alléluia. Amen. Voa mi mele me frère mele ɖe gbe gɔme gasia game gasia game gba kple mo. Mais Ɖevi fia ne gba dzo va yi dzo va tsi dɔ me le afi bu ye mele ɖe gbea gɔme carrément ɖe leke ma gba nɔ ɖo. Mais quand même, le frère n'interprète pas chaque jour. Mais s'il s'écarte encore de mon côté pour aller faire un travail quelque part là, si j'ai besoin de lui, comment je vais faire? Alléluia. Amen. Ye mele biɔ Mawu se bena ɖe. Et je demandais à Dieu, Oh, pour savoir Yehowa. que, mon Dieu, Leke mele wɔ dɔa nɔ ɖo papa. comment je suis en train d'œuvrer pour toi? Me ƒo nuƒo na Mawu me ƒo nuƒo na Mawu kpakple enu ya nye menya xɔse tsɛ ma me ƒo nuƒo na Mawu kpakple dzi nye menya leke ma gblɔ ɖo wodo zizi ɖe na Mawu bena nu ke Mawu leke mele wɔ dɔ nɔ ɖo Mawu leke mele wɔ dɔ nɔ ɖo leke dɔa le ɖo. Je parlais avec Dieu avec une certaine insistance et je demandais à Dieu le travail que je fais là, comment je le fais, comment je le fais. Bena Mawu ne ɖe ŋɖe fiɔm le alitɔa me leke mele wɔ dɔa nɔ Pour que ɖo papa. Dieu me révèle quelque chose dans l'œuvre là. Comment je suis en train de discuter cette œuvre là. Alléluia. Amen. Ye Mawu va le ƒo nuƒo nam to dɔla nyɔnu ya dzi fifia Et ma. Dieu m'a parlé à travers cette servante que Alléluia. Amen. Ke me biɔ nya Mawu sɔ ma vɔ Comme aɖe. j'ai demandé toutes ces choses à Dieu. Megba va le ɖo miabe inbox me ke vɔ amewo gba le ɖe nuwo sɔ le fiɔ le mia ŋutɔ miabe côté me le enseignement na amewo ɖeka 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 Je nenema nɔvi. rentrais dans vos inbox et J'écoutais vos requêtes et je vous réponds un à un. Hallelujah. Amen. Nenyi bena ɖe wòle anɔ ɖo ɖea gbegɔmeɖela mi la nɔ ɖe gbegɔme gasia game gasia game gasia game. Si ça serait bon, l'interprétation, on devait le faire de jour au jour. Wokpɔe ɖa. Oui. Vɔa ke nyi bena etsa yina teƒe ɖe vi ɖea ke ŋgbɛ avlavɔ ne me yɔe leke etsa vana ah, mi ma te ŋu gbe ma wa o ɖe. Mais comme lui aussi va quelque part et c'est quand j'ai besoin de lui qu'il vient, ah, on ne peut pas refuser ça. Alléluia. Amen. Ɖo etsa le wɔ etɔ viɖe viɖe. Parce que lui aussi, il est en train de jongler quelque part un peu. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Mawu menɔnɔa demeurer, à rester en Dieu, esese ale gbegbe. C'est tellement difficile. Vɔ ne wo ŋutɔ me dza ye oa. Mais si tu n'es pas un peu prudent, Ela dzo ɖa le Mawu ƒe mɔ tu dzi. Vas s'écarter de la voie de Dieu. Vɔ la xɔse be gbakpɔtɔ le Mawu ƒe Mais mɔ tu vas dzi. Croire que tu es encore dans la voie de Dieu. Mawu nyɔ ŋutɔ. Dieu est vraiment bon. Kpɔ ɖeɖefiɔ ke dɔla nyɔnu ya xɔ ɖa. Et regardez la révélation que Et la d'autres, servante tu en as mal, bébé. Ça m'a vraiment réjoui, ça m'a réjoui tant. Ɖo ame dzi be Mawu ne ƒo nuƒo nam bena mele wɔ dɔa na ye leke, mele wɔe na ye leke, mele wɔe na ye leke. Mais je veux que Dieu me dise comment je suis en train de travailler, qu'il me dise que je suis en train de travailler de telle manière ou de telle autre. Alléluia. Amen. Be alo dɔ ke mele wɔ na Mawu mele nyɔ ya. Ou Awo bien- Yehowa nuke dzɔ Mawu ne ƒo nuƒo na la ne ɖe ŋɖe leke mele wɔ dɔa ɖo. Ou bien le travail que j'ai en train de faire pour Dieu, ce n'est pas bon. Que Dieu me révèle vraiment comment je le fais, qu'il me montre clairement pour que je le sache. Alléluia. Amen. Ɖoa ne nye ŋutɔ mele ame va dzrona ɖokui nye me kpɔ kuna ɖe miaƒe agbenɔnɔwo ŋuti. Parce que si je suis des fois, je m'assieds des fois, je sonde en moi pour voir comment je suis en train d'œuvrer dans votre vie. Alléluia. Amen. Eye mekpɔna bena eya nyɔa eya nɔvi ya tɔ aɖe ame ya tɔ aɖe ame ya ke me ƒoƒo ne aɖe leke Mawu tɔ nam be da asi ɖe dzi. Et je vois comment je vous sers, comment je suis en train d'intercéder pour vous, celui-ci après l'autre. Et je sens si c'est vrai, si c'est bon ce que je suis en train de faire. Alléluia. Amen. Ye Mawu gblɔna nam be ye da asi ɖe dzi. Et Dieu me dit que oui, qu'il a approuvé ça. Kɔ ame nɔna ale me mevona le ɖokuinye me. Et c'est ça qui m'apaise. Alléluia. Amen. Vɔ ne gbegɔmeɖela ya tsã va dzodzo ɖe leke me dza wɔe ɖoa. Et s'il n'interprète aussi pas, comment je vais m'en prendre? Ha me va me bi dzi koa. Et je m'étais énervé. Oh, leke Mawu ebe Mawu ƒo nuƒo na ya be o fifia ɖe etsã leke me gblɔ nya na ɖoa ŋtsã nye me nya nye me se na ɖeke gɔme be o fifia leke me dza wɔ ɖo nye ɖeka me tsaka be o me mi mele ɖe gbɔ egbegɔme tsã gasia game ɖe vɔ ke ye Mawu na dzigbɔɖi metrɔ yɔe mi va ƒo nuƒoa eɖe nua me nam nyuie ɖe yin be awɔ problème ɖeke mele o Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ne vɛ me. Et comme elle m'a dit que, le frère m'a dit qu'il veut partir, j'ai dit que comment je vais m'en prendre maintenant. Il interprète une fois en passant. Et si il s'écarte maintenant, il part maintenant. Et si j'en ai besoin de lui, comment je vais faire? Et quand je m'étais fâché, je l'ai appelé. Comme il me l'a expliqué, c'est ça qui m'a apaisé le cœur. Alléluia. Amen. Voilà me ƒo nuƒo na Mawu bena. Mais j'ai parlé à Dieu. Yehowa leke mele subɔ ɖo ɖe nu ɖe fiɔ me J'ai leke parlé à subɔsubɔ le Dieu yi en ɖo. me demandant, révèle-moi quelque chose, comme je suis en train de te servir, mon adoration là, comment ça marche. Alléluia. Amen. Va ke Mawu megblɔ nya ɖeke na me oa. Comme Dieu ne m'a rien dit encore. Megba trɔ ɖo miabe inbox mea ele ɖe nusɔ le fiɔ ŋku ɖe mia ŋuti le nam verset me sɔ alo enseignement na amewo ɖeka ɖeka le Je yi. Suis rentré dans vos inbox et Dieu me parle encore et je vous réponds d'une personne à une autre. Alléluia. Amen. Eme gba le fiɔ nu mi ku ɖe miaƒe ɖeɖefiɔwo katã ŋuti Et kudo verset biblique à l'appui. C'est le Saint-Esprit qui m'a annoncé tout ça. Je vous enseigne concernant vos requêtes, vos révélations. C'est le Saint-Esprit qui me révèle des choses comme ça. Alléluia. Amen. Ye megale da akpe na Mawu Et bena je rends grâce à Dieu que ekpɔtɔ ganye Mawu. Il demeure encore Dieu. Mawu ko wòanye ɖaa. Il demeurera toujours Dieu. Eye nye hã eƒe subɔla koe manye Et ɖaa. moi aussi, je serai pour toujours sa servante. Alléluia. Amen. Le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Et en vérité et en esprit. Le amenuvevea me. Dans cette grâce. Eya ɖeka ƒe koe nyi kɔkɔetɔ. C'est lui seul qui est saint. Eya ta megasɔ bubu le na Mawu Pour ma ke. cela, je lui dois honneur. Alléluia. Amen. Me mebiɔna nya Mawu zi geɖe. Je pose beaucoup de questions Ne à mele Dieu. Ne mele ƒo nuƒo ne kpe etrɔ ɖona dɔ nam zi ɖeka megba wɔna vɔ nye megbe nɔ. Si je lui pose des questions, il me donne encore du travail, mais je ne refuse pas. Alléluia. Amen. Ɖeɖefiɔ ke dɔla nyɔnu ya xɔa egba le ɖo kpe Mawu ƒe nya dzi na La révélation que la servante là a eu m'a encore donné un appui sur la parole de Dieu. Ye gɔme bena ekpɔ gbɔgbɔ kɔkɔea le menye. Parce que elle a vu le Saint-Esprit en moi. Ekpɔ nya la ŋutɔ tsã le menye. Elle a vu la parole en moi. Alléluia. Amen. Ye wòkpɔ dɔlawo yiwo le dzɔ ŋutinye le kotekotea. Et elle a vu les anges qui me gardent de chaque côté. Ye kasia ko ekpɔ bena ezo ɖe ge so dziƒo amewo le zoa me le ɖiɖim ko mawudɔlawoe ma le ɖiɖim va mía Et gbɔ elle a nenema. Vu qu'il y a un feu qui descend du ciel et ce sont les anges qui sont dans le feu là qui descendaient. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Mawu magba lɔ̃ mi wu nenema o Dieu ɖe. Ne va plus nous aimer plus que ça. Mi le da akpe na Mawu. Nous lui rendons grâce. Enya ya do dzidzɔ na ame ale Cette gbegbe. Parole me réjouit tant. Alléluia. Amen. Elabena Yehowa mɔ ɖena nusɔsrɔ̃ mi le mɔ si kple mɔ keme dzi. Parce que Dieu nous révèle des choses d'une manière ou d'une autre. Alléluia. Amen. Vɔ mi mesene gɔme o. Mais c'est que nous ne comprenons pas. Le drɔ̃e kukuwo me. Dans les songes, Le ŋutegakpɔkpɔwo dans les me. Songes, dans les rêves, Le nyagbɔgblɔɖiwo me. Dans les prophéties. Alléluia. Amen. Mawu ŋutɔŋutɔ ɖena yeƒe nuka eɖena yeƒe kɔkɔenyenye ƒe nuwo sɔ fiɔna mi vɔ mi mesene gɔme o. Dieu nous montre sa sainteté, mais c'est que nous-mêmes, nous n'arrivons pas à le comprendre. Alléluia. Amen. Tamele da akpe na Mawu bena. Donc je rends grâce à Dieu que Awo Mawua egba kɔ ebe ŋkɔ ŋuti ke. Dieu encore s'est sanctifié. Alléluia. Amen. Le yeƒe dɔ ya me. Dans cette œuvre. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Mawu me nɔnɔ ɖe. Demeurer en Dieu, Esese ale gbegbe. C'est tellement difficile. Vɔ ne sɔ ɖokuiwò sɔ nɛ le Mais nyateƒe kple quand gbɔgbɔ tu mea. Te consacres à lui en vérité et en esprit, Enɔna wo dzoe. Ça devient facile. Ah, ne Mawu ƒo nu ƒo na bena ɖe ame ya lekea yɔe ne wòanɔ ŋuti wɔ alo yɔe leke ne ba anɔ dɔe alo lekea ne Mawu ƒo nu ƒo ame ƒuna du kabakaba ye. Si Dieu me dit d'appeler cette personne-là pour me côtoyer, c'est que je me presse en même temps pour exécuter. Vɔ mi naneke medzɔ kɔ ame la dzo va be le dziwɔ ame be woyi alo mewɔ ŋɖe na Mawu ya ele kaka me le ŋutinye Mawu nu kae mewɔa? Mevɔ̃. Si rien ne s'est passé et la personne va s'écarter, c'est ça qui a fait que j'ai eu peur. Alléluia. Amen. Eme bia nya Mawu ale gbegbe. Et j'ai posé la question à Dieu tant. Mawu eƒo nu ƒo na gbatrɔ le ɖo kpe nya dzi na be yele menye yele gbakudo magavɔ̃. Et Dieu m'a parlé, il m'a dit qu'il est en moi de ne pas avoir peur. Alléluia. Amen. Bena mayi dɔ dzi na ye. De continuer le travail. Alléluia. Amen. Agbetsivudoviwo Mawu yra mi. Peuple d'Agbetsivudo, source de vivre, de Dieu, Dieu vous bénisse. Alléluia. Amen. Míasɔ ŋutikɔkɔe na Mawu ma ɖaa. Rendons grâce à Dieu là à jamais. Mawu ɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go fiɔ dɔla nyɔnua Dieu ye. A montré sa gloire à cette servante. Ye ne wòanye bena fi ke va ya ye le gbɔgbɔ kɔkɔe me. Pour qu'elle sache que là où elle est venue, elle est dans le Saint-Esprit. Alléluia. Amen. Ye Mawu gba ɖe ŋutɔ be ƒome tsã sɔ le fi yɛ ke. Et Dieu lui a montré sa famille. Alléluia. Amen. Eye ke mele se nyɔnua ƒe nya. Quand j'écoutais la parole de la femme, Alléluia. Amen. Mawu le nam yeƒe verset yi ke me wòanɔ te ɖo ado gbe ɖa vɔ azã me adoe ɖa. Dieu m'a montré le passage sur lequel va se tenir pour prier dans la nuit. Jérémie 50 verset 31 à 32. Jérémie 50, verset 31 à 32. Woŋlɔ ɖi be Jeremia ƒe agbalẽ ta 50 tso kpukpui 31 sɔ yi 32. Aƒetɔ Yehowa Zebaot be kpɔ ɖa mado ɖe dziwò wò ame tovo elabena wò ŋkeke de wò toheɣi ɖo. Ame tovo la akli nu adze anyi eye ame aɖeke mafɔe ɖe tsitre nu o. Matɔ dzo eƒe duwo ne woabi eƒe nutowo katã me. Hallelujah. Amen. Jérémie 50, verset 31 au verset 32. Voici, j'en veux à toi, orgueilleuse, dit le Seigneur l'Éternel des armées, car ton jour est arrivé, le temps de ton châtiment. Verset 32. L'orgueilleuse chancellera et tombera, et personne ne la relèvera. Je mettrai le feu à cette ville, et il en dévorera tous les alentours. Amen. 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 Alléluia. Amen. Wobe Aƒetɔ Yehowa Zebaot be kpɔ ɖa mado ɖe dziwò. Wo ame tovo. L'Éternel, le Seigneur l'Éternel des armées dit, voici j'en veux de toi, orgueilleuse, car ton jour est arrivé, le temps de ton châtiment. Amen. Alléluia. Amen. Ame tovoe nye ame ka le ame ŋuti? Qui est l'orgueilleuse? Ame tovoa eye le nyi ame yi ke ne tsina tsitre ɖe ame ŋuti le naneke mawɔwɔ me la tsitre ɖe ŋuti o nye ame tovo sãsã le ŋuti o. Celui-là qui se lève contre toi sans que tu ne fasses rien, c'est la personne-là qu'on appelle l'orgueilleuse. Alléluia. Amen. Vɔ le ʋegbe mea eze enya ame kɔ nyuie ɖe wo yevo gbe me be ebena Yehowa be ma do ɖe dziwò wo ame tovo. Ame ke ne nye ame tovoa nyi bena wo ya mɔ yi ke dzi ne le nyi mɔ dzɔdzɔdzɔa eya le mɔ gɔglɔ dzi vɔ ye wo si te ɖe ŋuti o ta eya nye ame tovo sãŋ le ŋuti o ma. L'orgueil en éwé, c'est plus clair parce que toi tu es sur la bonne voie, lui il n'est pas sur la bonne voie et la personne là s'est soulevée contre toi, il en veut de ta vie, c'est la personne là qu'on appelle orgueilleuse et c'est ça qui est bien détaillé en éwé. Alléluia. Amen. Ame tovo nɔ ame ŋuti menana be ame vona o. L'orgueilleuse dans la vie fait que la vie n'est pas aisée. Le ʋegbe me ame tovoe nye ame yi ke woya vovototo gã ɖe le wo gbakudo amea me. En éwé, et c'est clair, l'orgueilleuse en éwé, comment on l'a expliqué, c'est la personne qui n'est pas un avec toi. Il y a un grand écart entre toi et cette personne-là. Alléluia. Amen. Ame tovoa yi ke gba le nyi bena ame yi ke ŋutɔ dzena ye ɖokui nu, dzena ye ɖokui nu ye ne le wɔ nu gbegblẽa esɔna ye be aɖe xɔna na ye ɖokui. Woyɔna ame ma be ame orgueilleux o, ame ke ne kɔ ne dzena ye ɖokui nu. Ame ma vɔ ame tovo le fi ya eto vovo na orgueil yevo gbemetɔa me sɔ ɖe dzi na nyuie ɖo. La version française n'est pas vraiment ce que l'éwé dit ici. Parce que tel que le français l'a détaillé, l'orgueilleuse, c'est celui qui se réjouit de tout ce qu'il fait. Mais ce qui est dit en éwé, ce n'est pas textuellement ce que le français a dit. Alléluia. Amen. Ame ke nye ame tovo. Qui sont ceux-là qui sont à part. Ame yi ke mele Kristo mu, ye wòle subɔ tɔgbe kɔnua, ame tovo ye wònyi le wo ya Celui-là ŋuti. qui n'est pas un Christ, celui-là qui n'est pas un Christ qui adore les ancêtres. Alléluia. Amen. Ame ma nye ame tovo le Kristo tɔ ŋuti. Ceux-là, ce sont ceux-là qui sont à part par rapport Ame à ma Christ. ma wole gblɔ be yeado ɖe amea dzi ye ma. C'est à celui-là que Dieu dit qu'il va se lever contre cette personne-là. Alléluia. Amen. Ebena, Aƒetɔ Yehowa Zebaot be, kpɔ ɖa, mado ɖe dziwò wo ame tovo. Ame yi ke ne wɔna nu baɖa ɖe ame ŋuti. Celui-là qui fait le mal contre son prochain. Ame yi ke wo ya mawɔ naneke ne o vɔa, ela tsi dzi ɖe ŋuti ɖe nu gbegblẽ wɔwɔ ŋuti. Celui-là à qui tu n'as rien fait, il va t'en prendre. Alléluia. Amen. Ame mawo yɔna be ame tovo ye ma. C'est celui-là qu'on appelle en éwé, celui-là qui est à part. Alléluia. Amen. Nenem be amea, edzi, ela nɔ dzi vɔe na wò ya ke nye ame naïf, menya na, me, menya ɖeke le me ne oa, eya la nɔ dzi vɔe na wò, ame tovo ye ma. Celui-là, c'est ça, celui-là, c'est quelqu'un qui est tellement à part, qui t'en veut, toi qui ne connais rien, qui n'en sais rien, il t'en veut, il en veut ta vie. Vɔ mewɔ naneke nɛ, mewɔ nu baɖa ɖeke Mais hã tu nɛ. ne lui as rien fait de mal. Eya enye ame tovo le ŋuti ɖo gbegblẽ ŋuti. Parce que la personne là est ton ennemi pour le mal. Yehowa Mawu bena yeado ɖe ame tovo la dzi. Il dit qu'il va apparaître sur cette personne là. Alléluia. Amen. Elabena yeƒe ŋkeke la, eƒe ŋkeke de, wò toheɣi ɖo. Parce que son temps est arrivé, le temps de son châtiment est arrivé. Alléluia. Amen. Mawu bena yeado ɖe ame tovo dzi. Il dit qu'il va apparaître sur ce méchant là. Alléluia. Amen. Jérémie 50 verset 31. Aƒetɔ Yehowa Zebaot be, kpɔ ɖa, mado ɖe dziwò, wò ame tovo, elabena wò ŋkeke de, wò toheɣi ɖo. Voici, j'en veux à toi l'orgueilleuse, dit le Seigneur l'Éternel des armées, car ton jour est arrivé, le temps de ton châtiment. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Ele dza do gbe ɖa. Tu vas prier. Ame tovo ɖe le ŋutiwò fifia vɔ menyi o. Il y a un méchant qui s'est levé contre toi maintenant et que tu ne saches pas. Ele dza do gbe ɖa bena. Tu vas prier que. Ezã me wodona gbe ya ɖa. C'est fait dans la nuit qu'on fait cette prière. De ne ƒo zã me zã gawoe ɖeka kaka sɔ yi zã fɔfɔ me gatɔ̃a la nɔ do gbe ɖa nenema butu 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 butu. De 23 heures à 3 heures, tu vas prier en murmurant. De 23h à 3h du matin. De 23h à 3h du matin. Alléluia. Amen. Ye la sɔ verset ya la nɔ te ɖe dzi la kɔ nɔ do gbe ɖa le ŋutitsidɔ me nakpɔ ɖa bena ɖe ame tovo ɖe yi ke ne le wò agbe yome tim mewɔ naneke nɛ o, ne wòwɔ nu nyuie ne eduna vɔ̃e ɖe, Mawu mado ɖe edzi o ma. Et tu vas te tenir sur ce passage, sur ce verset-là, pour prier. Et tu verras que Dieu ne va pas se lever contre cette personne-là, ce malin-là. Alléluia. Amen. Yehowa Mawu le gbɔgblɔm bena no be Yehowa Zebot ko anya bena Mawu aʋawɔ be ŋkɔe nye ŋkɔ aʋawɔ be ŋkɔe ma lo Yehowa Zebaot. Si on dit l'Éternel des armées, cela veut dire que c'est Dieu qui livre le combat, qui livre la guerre. Alléluia. Amen. Ebe yeado ɖe ame vɔ̃ɖi ma dzi. Il dit qu'il va apparaître sur ce méchant. Ɖe wò ya ta wo lo. À cause de toi. Ewɔ yi ke ne trɔ dzimea. Toi qui t'es repenti. Ewɔ yi ke ne le Mawu ƒe ŋkume. Toi qui es en face de Dieu. Ewɔ yi ke ne le ƒo koko na Mawu. Toi qui prie à Dieu, qui prie à Dieu. Ewɔ ke ne le ɖe kuku na Mawu bena. Toi qui supplie à Dieu. Awo Yehowa wɔe nam la. Oh Dieu, fais-moi ça. Awo Yehowa ve nunye la. Et fais-moi grâce. Awo Yehowa kpɔ nublanui nam la. Dieu, fais-moi grâce. Mawu le ɖe sɔ fiɔ le fi ya bena ame tovo ɖe le gblẽ nu le ŋuti be menye ye ye le gblẽ Dieu te révèle ici que c'est le méchant qui fait tout ça. Ce n'est pas lui, Dieu, qui le fait. Alléluia. Amen. Ye Mawu be yeado ɖe ame tovo ma dzi. Dieu a dit qu'il va se lever contre ce méchant. Yeado ɖe ame tovo ma dzi. Qu'il va se lever contre ce méchant. Elabena. Parce que. Ye be ŋkeke de azɔ. Parce que son jour est arrivé. Yeƒe toheɣi ɖo. Le temps de son châtiment est arrivé. Yehowa Mawu. L'Éternel Dieu. Le zã ya mea. Dans cette nuit. Ela do gbe ɖa le Kristo Yesu Nazaretɔ ƒe Tu vas ŋkɔmea. prier que au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yehowa Mawu. L'Éternel Dieu. Ame tovo ɖe sia ɖe ke ne le nye agbe me ɖe. Ce méchant qui est dans ma vie. Papa me do gbe ɖa bena Je na prie do ɖe dzi le zã ya que me. tu apparaisses cette nuit. Yehowa do ɖe dzi le zã ya me. Et pas apparaître contre lui. Elabena wo ŋutɔ gblɔ bena eƒe toheɣi ɖo la. Parce que tu as dit que le temps de son châtiment est Bena arrivé. yeƒe ŋkeke la de. Parce que tu as dit que son jour est arrivé. Yehowa Mawu. L'Éternel Dieu. Do ɖe wo dzi. Va apparaître. Le tɔgo dzi le nɔgo dzi ya. Dans le côté de ton père, de ta maman. Alléluia. Amen. Le srɔ̃ ƒe akpago dzi ya. Dans le côté de ton conjoint. Le xɔlɔ̃ ƒe akpago dzi ya. Le côté de tes amis. Ame tovo ɖe sia ɖe ke nyɔ le nye agbe dzi kɔ papa Tout do ɖe wo dzi. méchant qui se dans ma vie apparaît. Eye nahe to na wo. Et tu vas les punir. Elabena woƒe ŋkeke ye de. Parce que leur jour est arrivé. Papa wo ŋutɔ be gblɔe lo. C'est toi-même qui l'as dit. Eya ta ame do gbe ɖa bena. Donc je prie que Le zã ya mea. dans cette nuit, Le Kristo Yesu Nazaretɔ au ƒe nom de ŋkɔmea. Jésus-Christ de Le Nazareth, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ mea. dans la puissance du Saint-Esprit, Le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe au nom de ŋkɔmea. Jésus-Christ de Nazareth, Yehowa do ɖe wo dzi. et apparaît. Eye nahe to na wo. Et tu vas les châtier. Elabena woƒe ŋkeke de Parce azɔ. que son jour, c'est leur Papa jour do ɖe wo arrivé. dzi. Apparaît. Papa do ɖe wo dzi. Apparaît. Papa do ɖe wo dzi. Apparaît. Papa wò tohehe nava wo dzi. Apparaît. Elabe woƒe ŋkeke de azɔ. Parce que leur jour Papa est do ɖe wo arrivé. dzi. Parce que Papa leur do jour ɖe wo est dzi. arrivé. Elabe woƒe tohehe de la. Parce que leur jour est Papa woƒe arrivé. ŋkekea de la. Et leur Yehowa jour est do ɖe wo arrivé. dzi. Et Le apparaît. Yesu Kristo Au nom Nazaretɔ de ƒe Jésus-Christ de ŋkɔme. Nazareth. Ne do gbe ɖa nenema le ya xɔ ɖeɖe fiɔ ɖe. Quand tu pries comme ça, tu vas avoir des révélations. Eye wo ne le lã ɖa o ye le kpɔ be le ɖa lã ma, aze gbɔgbɔ ɖeɖe Ceux-là sɔŋ ye le que tu kpɔ ya ma. vois en train de préparer la viande, ils sont dans la sorcellerie, tu le vois comme ça. Alléluia. Gbakple yi Amen. ke ne va be yeadɔ gbakodo wa, nye meyɔ ame ɖeke be ŋkɔ nɔ Et yɔ lo. celui-là que tu as vu qu'il est venu se coucher avec toi, je n'ai quand même pas appelé le nom de quelqu'un. Wo ŋutɔ woe xɔ ɖeɖe fiɔ va me le fiɔ nu ku C'est ɖe me, toi-même gbɔgbɔ kɔkɔe le qui fiɔ as nu. amené la révélation, le Saint-Esprit t'enseigne ici. Alléluia. Amen. Bena ɖe, Que mi ma nɔ kekeli me vɔ viviti me nu ma la ganɔ ɖu mía et dzi o la. si nous sommes dans la lumière, et les choses des ténèbres encore vont dominer sur nous. Alléluia. Amen. Nenye bena ame ɖe dɔ gbakudo le gbɔgbɔ me koa, egblẽ nu wo nɔ kekem vɔ Si ma. quelqu'un se couche avec toi spirituellement, c'est qu'il a tout gâté dans ta vie. Anya bena gbɔgbɔ ma yi ke ne va do ŋutilã yɔ le kpɔe bena ye fofo alo ye be mami aleke gbɔgbɔ ye wònyi to le tɔgɔme alo le ave ɖe me vɔa edɔna kudo vɔ wo ŋutɔ menye ŋuti nu wo gblẽna nɔ ɖo. Parce que l'esprit qui est apparu, qui s'est fait chair et qui est venu se coucher avec toi, toi-même tu ne le sais pas. Mais spirituellement, c'est un combat. Alléluia. Amen. Gbɔgbɔ ma yi ke do ŋutilã zu agbetɔ ye kpɔe be ye fofo ya gbɔgbɔ wònyi to le tɔgɔme alo ave ɖe me dɔna kudo vɔa wo ŋutɔ menye. Et cet esprit-là qui a pris chair, et tu as vu que c'est ton frère, c'est un esprit qui est venu de la mer, qui se manifeste ici, sans que toi tu ne le saches pas. Alléluia. Amen. Eye eyi ke ne va le ŋutitsi dɔ mea. Et comme tu es maintenant dans le jeûne et prière, Mawu va le ɖe sɔ le fiɔ be nakpɔ nu yi ke me ne le ɖa. Dieu te le révèle pour savoir dans la situation Dans laquelle tu te trouves. Alléluia. Amen. Be ame tovowo le ŋuti o. Que tu dois savoir qu'il y a des méchants qui sont dans ta vie. Alléluia. Amen. Kpukpui 30 vɔ bena ame tovo la akli nu adze anyi eye ame aɖeke mafɔe ɖe tsitre nu o. Matɔ dzo eƒe duwo ne woabi eƒe nutowo katã me. Alléluia. Et le verset 32 dit, l'orgueilleux chancellera et tombera, et personne ne le relèvera. Je mettrai le feu à ses villes, et il en dévorera tous les alentours. Amen. Alléluia. Amen. Ele dza do gbe ɖa bena Tu vas prier que, be ame tovo la nakli nu na ne wòadze anyi que Yehowa le zã ya que me. l'orgueilleux chancelle et tombe cette nuit. Alléluia. Amen. Ne le zã me le do gbe ɖa. Quand tu es dans la nuit, ele ame tu to na pries. mɔ be ame tovo ɖe sia Tu ɖe vas le eƒe dire agbe dzi. tout orgueilleuse, Le yetɔ ƒe akpa dzi, nɔ ƒe akpa godzi, du côté xɔlɔ̃ de ƒe ton akpa papa, godzi, du le côté srɔ̃ de ƒe ta akpa maman, godzi. du côté de ta O de ame ton tovo conjoint. le duta, ame tovo le Tout dume, orgueilleux. ame tovo le afi sia afi. Tout orgueilleux Eye ke partout ye se dzesi trouve. kple me dzesi o. Que je ne- O que je le connais, que Yesu je ne Kristo connais pas. Nazaretɔ Au ƒe nom de ŋkɔme. Jésus de Ame Nazareth. tovo le ɣedzeƒe, Tout ame tovo le orgueilleuse. ɣetoɖoƒe, Au ame nom de- tovo le dziehe Tout kple anyiehe. orgueilleuse. Le Yesu Kristo Au nom de Nazaretɔ ƒe Jésus-Christ ŋkɔme. de Nazareth. Ye do gbe ɖa be ame tovo mɔ keke ne kli nu ne Que woadze ces anyi. orgueilleux la Le chancellent et Yesu tombent Kristo au nom de Nazaretɔ ƒe Jésus-Christ de elabena Nazareth. woaƒe toheɣie ɖo. Parce que le temps de leur châtiment est Papa arrivé. he to na wo le Vais yiyia les me. châtier à ce Yehowa temps. mele ŋkume he to na ame Je suis tovo. devant toi, vais Papa les he to na wo. châtier, vais les châtier. Egblɔ be yeado ɖe wo dzi, papa do Tu ɖe as wo dit dzi. que tu vas Yehowa do apparaître, ɖe wo dzi. apparaître. Papa do ɖe wo dzi. Apparaître. Eye na he to na wo. Vais les Le châtier. Yesu Kristo Au nom de Nazaretɔ ƒe Jésus de ŋkɔme. Nazareth. Papa na bo ne kli nu ne woadze anyi. Que les Ame chancelles tovo ne tombent. kli nu ne woadze anyi. Que l'orgueilleux O le chancelle Yesu tombe. Kristo Au Nazaretɔ la nom de ƒe Jésus de ŋkɔme. Nazareth. Eye ame aɖeke mele afɔ ɖe tsitre Et nu o. personne ne les relèvera. Le Yesu Kristo Au nom de Nazaretɔ ƒe Jésus de ŋkɔme. Nazareth. Egblɔ bena yeatɔ zo woƒe duwo Tu as katã dit que tu woabi vas le mettre le nutowo feu à katã me. ces villes. Papa me do gbe ɖe afi sia afi ke woƒona ƒu Partout ɖo. ils se Yewo yɔna regroupent. ŋkɔnye. Ils Yewo invoquent mon wogbena nom. nu le ŋutinye. Et gâtent Papa les le choses. zã ya mea, Cette me nuit, do gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe je ƒe dzo prie ne fia que wo. le feu du Saint-Esprit les Wo consume. gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo ne Le fia feu wo. du Saint-Esprit les Edzo ne consume. fia woƒe Que le feu nutowo me les katã. consume dans les Woƒe ƒuƒoƒo entours. ne lé dzo ne Les fia wo. alentours Le les soient gbɔgbɔ kɔkɔe consumés. ƒe ŋusẽ Au me. nom de Le Jésus-Christ. Yesu Kristo Au nom Nazaretɔ de ƒe ŋkɔme. Jésus-Christ. Ame tovo, Le ame méchant. tovo ne bu ɖikaa. Le Yesu Qui Kristo disparaissent Nazaretɔ au ƒe nom de ŋkɔme. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. Ne do gbe ɖa nenema, Quand tu pries comme ça, ela kpɔ Mawu ƒe asi le wò agbe tu me. vas voir la main de Dieu dans Ye ta le vie. dza kpɔ Mawu ƒe amepoti le wò futɔwo Et ƒe tu agbe me. vas voir le bâton de Dieu sur tes Le méchants. Yesu Kristo Au nom Nazaretɔ de ƒe Jésus-Christ de ŋkɔme. Nazareth. Elabena Mawu nye nuteƒewɔla. Parce que Dieu est Dieu de vérité. Dɔla nyɔnu nye medze si o, Mawu lɔ̃ wò ale gbegbe. La servante, je ne te connais, mais Dieu t'aime tant. Nye medze si o, vɔ Mawu lɔ̃ wò ale gbegbe. Je ne te- Ɖe fi ke ne va sɔ fiɔ o, Je ne kaka te ɖe connais pastor o tsa sɔ pas, fiɔ o. mais Dieu t'aime tant. Et il Alléluia, t'a maman. révélé le lieu où tu es arrivé et il t'a révélé également ton pasteur. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mawu enyo ŋutɔ. Mon Dieu, tu es bon. Menye bena wò gbɔgbɔ kɔkɔe le kplɔm. Je sais que c'est ton esprit qui me Ye me conduit. koe manɔ ɖaa. Je vais demeurer Ne nye ŋutilã perpétuellement. megba te le ŋui tsɔ la, meƒo nye ŋutilã be ne ɖo ʋusrɔ̃. Si ma chair n'arrive pas à le supporter, je vais traiter durement ma chair. Alléluia. Amen. Bena nye luʋɔ nanɔ nuɖuɖu nyuie ya ɖum Pour que mon ɖaa. âme puisse manger cette nourriture spirituelle. Alléluia. Amen. Bena wò agbegbɔgbɔ ƒe agbɔsɔsɔ nanɔ menye ke na dɔ la ƒe Pour que dziyiyi. ta vie en abondance puisse être soit en moi pour le travail. Alléluia. Amen. Le Yesu Kristo Au nom Nazaretɔ de ƒe Jésus ŋkɔme. de Nazareth. Mawu ƒe agbe ye nenye Tu es nyateƒe. Dieu vivant. Yehowa nuteƒewɔla ye nenye Tu es Dieu de nyateƒe. justice. Nuwo katã nyala ye nenye Tu connais nyateƒe. tout. Yehowa kpe na wò le Dieu, ŋdia. merci. Meda akpe na wò le yiyia Je me. te rends grâce ce Megblɔ na temps-ci. be ayi ko. Je te dis gloire à Elabena toi. nu yiwo nèwɔ la edo dzidzɔ nam Parce ale que tout ce gbegbe. que tu fais, ça me réjouit tant. Meda akpe na wò papa. Je te rends grâce. Ale yi ke amewo kpɔna gbɔgbɔ kɔkɔea le menye mele de ƒe akpe ya na Comme wò Dieu, papa. les gens voient le Saint-Esprit en moi, je te rends grâce pour tout cela. Eya ɖeɖe do dzidzɔ nam Tout papa. ça, déjà, ça me réjouit tant. Bena eli gbakodom papa. Que ça m'atteste que tu es avec moi. Eɖenɛ fiona nye ŋutɔ tsã ƒe Tu me- mekpɔna Mawu À dɔlawo. moi-même, tu me le réveilles, je vois les anges de Dieu. Alléluia. Amen. Xɔnametɔ akpe. Dieu, merci. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Mawu nye na yra mi nagayra mi que mon ke. Dieu vous bénisse, qu'il vous bénisse Megale encore. yra mi agbetsivudoviwo Je vous katã. bénis, peuple d'Agbetsivudo. Be wo yi ke hã la nɔ xaxa ɖe me alo la nɔ vevesese ɖe me fifi ame Toi qui tovo ɖe le traverse ŋuti wa. un problème, qui traverse un problème ou une amertume, Alléluia. je vous fortifie. Menye Mawu ye sɔ vevesese ma na wò sia. Ce n'est pas Dieu qui t'a donné cette amertume. Ye ŋuti Mawu ɖe nu sɔ le fiɔ dɔla nyɔnu ya C'est bena ɖe. Pourquoi Dieu a montré à cette servante Ne kpɔ que yeƒe ŋutikɔkɔe ɖa. Pour voir sa gloire. Hallelujah. Amen. Eɖe sɔ fia be mi le to ɖe dzi. Il lui a montré que nous sommes sur une montagne. Hallelujah. Amen. Ye wòle ɖe ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe sɔ le fiɔ dɔla Et nyɔnu ya. il lui montre sa gloire. Hallelujah. Amen. Ye gba le ɖe eƒe nu yi ke ne le dzɔ ɖe dzi eƒe gbagba ƒe gba sɔ le fia ke be menye ye Mawu ye o be ame tovowoe le eƒe Et agbe ce qui dzi. Se passe dans sa vie, Dieu lui révèle que ce n'est pas lui qui est à l'origine, mais c'est les ennemis qui sont à l'origine. Hallelujah. Amen. Ye ame tovo yawoa. Et ces méchants, ces orgueilleuses, Ale yi ke ya Mawu ŋutɔ la do ɖe wo dzia egba fiɔ dɔla nyɔnu ya le ke wòado gbe ɖa. Comment Dieu même va les rencontrer, il a révélé ça à ses servantes pour qu'elles prient. Hallelujah. Amen. Ye le nyi Jeremia ƒe agbalẽ ta 53 kpukpui 35 1 sɔ yi 35 2 ya C'est me. Ça qui est dans le passage de Jérémie 50, verset 31 au 32e. Hallelujah. Amen. Mawu na do go ame tovo ɖe sia ɖe le Que nye ƒe Dieu agbe me. Rencontre toute orgueilleuse dans ma vie. Mawu na do go wo Mawu na he to na wo labe woaƒe ɣeyiɣia de ɣeyiɣia Que de Dieu azɔ. Les rencontre parce que le temps est arrivé, le jour est arrivé. Le Yesu Kristo Nazareth Au nom ƒe de ŋkɔ me. Jésus-Christ de Nazareth. Ame tovo na kli nu ne wòadze anyi le míaƒe Que agbe me. L'orgueilleuse chancelle et tombe dans ma vie. Bena ame aɖeke malé fɔ o. Et personne ne la relèvera. Yehowa Mawu natɔ zo woƒe duwo me na wo. Que le Saint-Esprit mette du feu dans leur ville. Alléluia. Amen. Fi sia fi yi ke wonɔna zãtsiƒe ye woyina takpekpe azegbedzi afi sia fi ya. Partout ils s'unissent, ils vont dans la réunion, dans la sorcellerie, dans la nuit profonde. Fi ma nalé dzo le Que Yesu le Kristo lieu là Nazareth soit consumé au nom de Jésus de Gbɔgbɔ kɔkɔe Nazareth. ƒe dzo na fiɔ Que nu le le feu du teƒewo katã. Saint-Esprit les consume. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo na fiɔ Que nu le feu du Saint-Esprit les consume. Le Yesu Kristo Au nom Nazareth de Jésus-Christ de Nazareth. Dɔla nyɔnu Mawu nye yra wo sia. La servante de Dieu, que mon Dieu te bénisse. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Edona dzidzɔ nam bena ça me réjouit Mawu ɖe nam sɔ fiɔ na mi ame que Dieu aɖewo. me révèle ma personne à vous. Edona dzidzɔ nam ale Ça me gbegbe. Réjouit tant. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Yayra ye me kɔ va na mi sia. Je vous amène la bénédiction. Miame yiwo keke la nɔ se nye akɔ ɖo dɔwɔwɔ me Vous ya. Qui écoutez cette parole et qui la mettez en pratique, Mawu nye la nɔ yra mi ɖaa. Mon Dieu va vous bénir à Le jamais. Yesu Kristo Au nom Nazareth de Jésus-Christ de ŋkɔ me. Nazareth. Alléluia. Amen. Mawu ɖena mɔ le fi ke mɔ mele o alo. Dieu fait le chemin là où il n'en avait pas. Ta naneke mesesẽ na Mawu Il ma n'y a o. rien qui soit impossible à Dieu. Ne nua sesẽ ne do ga ɖe dzi enɔna wo dzoe Si nɛ. quelque chose est tellement difficile pour Dieu, c'est facile. Alléluia. Amen. Mawu ne yra mi Que agbetsivudoviwo. Dieu vous bénisse, peuple d'Agbotsivudo, Le source de vivre. Yesu Kristo Au Nazareth nom de ƒe Jésus ŋkɔ de me. Nazareth. Amen. Amen. Shalom. Shalom.